Ma'am, dati panaga sa lingasing pala ang dagiti karinderya no gusar dagiti styrofoam. Maninikamot iti multa ba? When apot, in case na business establishment, the first offense na nukwaket 3,000 in stern warning. So, second offense, 4,000, then issuance of closure for 3 months. Idi nang rugi dati ma'am nga panaka-implementar iti paganurutan. Adamot kan ma'am dagiti. Ada na fine ka niya may second na stern warning. Yun hamit nagdublin kasi. Kasi no third offense, 5,000, then cancellation of permit. Taga-ano dati ma'am? Tagalawag. Kaya magbagan at barangay. Okay ma'am, message mo kadagiti daan iti karinderya. When apo ti karinderya, panganan ngamin nga dapat ket na dalus. Kasi serek tayo digiti food aya no narugit ti food ag sakit iti mangan. O no narugit ti pagyanan na wenno saan dangerous wenno toxic ti pagyanan na kasi we consider styrofoam at toxic waste. Hana mabalin apo. So sapay ko mata makikooperar kayo apo nga hangkay og usar iti styrofoam nadalus iti pagyanan nyo ken nadulus ti paglutuan nyo. Te kun akon ado iti customer yumet lang no kasdengem no numpay usar kay iti styrofoam hanyukat nga laglagi dawen no umayda kay multaen ken mabalin pay nga maklosean kayo apo ti 3 months then even dete makanselar iti permit yo. So tikit-kitan tayo ngamin not more on the multa the safety and the health of the people of the city of Lawan. Iti payap.